Čuh 71 sang čô đưm ba jă pơnet, lĕ ngă pơkra đưm hlăm ƀôn prŏng Huế, ƀơi iâu anŭn anai dŏ lĕ anih čuă ngui pran pơmĭn yang hmư̆ hing. Rơngiao tơlơi rơbê pơgru sui rơnŭk hrŏm hăng mơneč ngă pơkra ba jă tơlơi mơak jan mơ̆ng kual ƀôn prŏng đưm. Čuh 7 dŏ hmư̆ hing djŏp hăng lŏn ia hăng čar rơngiao, yua kơ anai dŏ hmâo pơsat mơak jan. Anih dơr hơdôm mơnuih tha yam mơ̆ng rơnŭk pơtao Nguyễn đưm hlâo. Amăng mông pơdah rup hrơi anai, rơkâo kơ mĭt wa ƀing gơyut hrŏm kơsem hluh sang čô anai hmâo mơneč ngă pơkra, anih anăm hiư̆m pă mơ̆ hrơi ƀut lu tuai truh tui anŭn. Tui mĭn pơjing ƀơi hang čư̆ pơ thôn Dương Xuân Thượng, phường Thụy Xuân, chùa Từ Miếu, tui lĕ ngă lĕ sa anih đưm hăng prŏng mơ̆ng plơi pla Huế. Lĕ sang yang 7 rơhaih hmâo lĕ 400 met tŏng găn, dŏ gah thôn Dlê Ngŏ ƀôn prŏng rơhaih. Chùa Từ Hiếu hmâo sa anih prŏng rơhaih, phrâo mŭt nao bah amăng sang chùa. Ƀơi anăp lĕ anih pơgiăng gah tlôn lĕ tơnao ia. Hrup hăng gru mĭn pơkra amăng ƀôn prŏng Huế hăng tŭm cung điện amăng anŭn. Yua anŭn lĕ kâo ƀuh ñu ƀuh pơdah Huế pha ria biă hăng ăt hrup hăng hơdôm tháp ƀơi anih pơ anai. Chùa Từ Hiếu tui mĭn pơjing hăng rơnŭk lĕ sang Nguyễn thŭn 1834, yua thiền sư Tánh Thiên Nhất Định pơjing rai, tơdơi kơ thiền sư djai. Hơdôm pô mơnuih amăng pơtao rơnŭk Nguyễn čih pơhơdơr pran jua rơnuh tơpă mơ̆ng ơi, yua anŭn lĕ brơi mĭn pơkra sang pơsat ƀơi anih sang yang hơđăp. Blung hlâo chùa hmâo anăn lĕ Thảo Am, anih pơdơi jing lĕ anih hòa thượng pơƀut hăng jơnum hăng čem rông amĭ tha. Anai ăt lĕ pơtep hrŏm hăng ruai pơčrông gah pran jua tha khăp kiăng mơ̆ng thiền sư. Sư biă amĭ tha truh pơ anai hrăm hră, tơdơi kơ hrơi blan amĭ djơ̆ ruă kơtang, ƀu hmâo pran jua kiăng pơdjăp triăm ƀơ̆ng mơsĭn. Hòa thượng mă djuh pơplih akan biă lĕ pô ngă pơkra. Tơnă hơbê lĕ anŭn lĕ čem rông kơ amĭ, rơkiao anŭn lĕ yua kơ Từ Dũ tlưh pran jua biă. Tơlơi ră ruai akhan anŭn lĕ pơthâo truh kơ hoàng hậu Từ Dũ hăng yă brơi mĭn pơkra Thảo Am jing lĕ sang chùa prŏng rơhaih amăng rơnŭk anŭn. Samơ̆ yua kiăng hmâo anih kơjăp đaŏ, yua anŭn lĕ thiền sư rơkâo djă lui hơnơ̆ng sang hlang pơhang hla kiăng đaŏ. Tơdơi anai lĕ pơtao Tự Đức tơtlưh pran jua thâo khăp kiăng mơ̆ng pô sư yua anŭn pơanăn sắc tứ Từ Hiếu Tự. Tơdang mơ̆ng mĭn pơjing sang yang đưm anai, pơtao Tự Đức truh pơ anai čuă lăng hăng kiăng kơ pơanăn lĕ thần Từ Hiếu, hăng anăn Từ Hiếu tui pơanăn amăng thŭn pơkra sang chùa. Amăng tơdron sang chùa dŏ hmâo sa kual sang pơsat rơhaih giăm 1000 met tŏng găn. Anai lĕ anih pơdơi mơ̆ng dŭl pă pô wai lăng pơtao rơnŭk Nguyễn. Amăng hơnăl čih anăn thŭn tơkeng pơala anăn păn bruă hăng hrơi djai mơ̆ng ñu. Amăng bruă mĭn pơjing chùa Từ Hiếu, hơdôm pô wai lăng pơtao gum pơčruh lu pran jua. Yua dah tơlơi hơdip hơjăn pô, ƀu hmâo ană tơčô kơnung djuai, yua anŭn lĕ hơdôm pô wai lăng pơtao gum pơčruh pran jua, pơkra sang chùa hăng tơlơi pơmĭn kiăng tơdơi anai djai amra tơki kơniăng sang phật. Pô mơnuih hrăm mĭn pơkra sang chùa, amăng anŭn hmâo hơdôm pô wai lăng pơtao gum pơčruh. Mơnuih lĕ pơčruh pran jua, mơnuih lĕ pơčruh mơta triăm, mơnuih lĕ pơčruh đang hma, mơnuih hmâo lĕ pơčruh lu, mơnuih hmâo sat pơčruh sat. Thŭn 1848, jŭ tơlơi wai lăng mơ̆ng ơi Tô Hải Thiệu. Cương Kỷ, sang čua blung dưi mian pơjing hăng pơplih anăn mơ̆ng sang pơdơi pơjing lĕ Từ Hiếu. Ƀơi kơdlông hnal pơtao čih glaĭ črăn bruă mian pơjing čua hăng yôm yua anăn Từ Hiếu. Hrŏm hăng tơlơi gum čruh mơ̆ng hơdôm pô pơtao rơnŭk Nguyễn hăng mơnuih đaŏ Phật mơ̆ng djăp anih kah mơ̆ng hmâo anŏ hiam hrup ră anai. Pran jua khăp kiăng lĕ pran jua prŏng hăng đaŏ Phật. Hăng Hiếu lĕ hmâo lĕ pran jua đaŏ Phật čơđon lĕ pơkŏ pơjing. Ƀuh pơdah lĕ Khai Sơn. Ƀuh lĕ ñu. Hăng Hiếu ăt lĕ blung hlâo hăng đaŏ Phật čơđon lĕ ơi Khai Sơn ƀuh pơdah. Leh pran jua mơ̆ng mơnuih dưi hmâo yă Từ Du ăt hrup hăng Tự Đức khăp kiăng biă. Ƀơi anăp bah amăng sang čua hmâo lĕ tháp Bồ Đề dlông klâo črăn dưi mian pơjing mơ̆ng thun 984. Rơnŭk anŭn lĕ anai lĕ ming pioh driăm đao rum mian hơdră hmâo tơlơi git gai mơ̆ng pơtao. Tui pran pơmĭn mơ̆ng sang Phật, mơ̆ng hơdôm anih sang ngă yang, giăm ataih leng kơ bia hră đaŏ, klĕ ming pioh ƀơi tháp. Ră anai lĕ ta iâu lĕ tháp Bồ Đề, jing lĕ anăn phŭn mơ̆ng ñu. Samơ̆ anăn plơi pla mơ̆ng anai pơtô đaŏ, juăt iâu lĕ Kinh Ca. Pơ Huế lĕ ră anai abih biang leng kơ hmâo sang ƀơi Huế hăng ăt hmâo. Mơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀơi Từ Hiếu hmâo mian pơjing sa črăn, kiăng lĕ Kinh Ca kiăng djă pioh abih biang hơdrôm hră đưm, yua kơ hrơi jê hmâo sa rơnŭk 2 met rơhaih. Tam đao pơ sang čua Từ Hiếu ăt lĕ tip dưm pha ria hăng hơdôm sang čua pơkŏn. Gah anăp yang Phật, gah tlôn lĕ yang klâo pô mơnuih hmâo pran jua pơkŏ pơjing sang čua rơkiao hơdôm rơnŭk thun. Tŏng krah ngă yang lŏng pô ơi Tánh Thiên Nhất Định, alŭ pơjing rê sang čua Từ Hiếu. Dua bơnah ngă yang lŏng pô ơi Hải Thuận Lương Duyên hăng ơi Hải Thiệu Cương Kỷ. Anai lĕ dua pô mơnuih hrŏm hăng Thiên Sư Nhất Định, gơñu hmâo gum pơčruh prŏng amăng črăn bruă mian pơjing sang čua Từ Hiếu hăng pơtô Phật giáo ƀơi Huế. Pơ sang čua Từ Hiếu rơkiao kơ ngă yang rum miat, hăng lĕ anai lĕ ngă yang tŭ ngă kač. Dua bơnah tam đao lĕ dua anih ngă yang rup kač thập bát La Hán hăng tui kač hiam, anai lĕ rup kač đưm hmâo nuč lông. Rup kač iâu lĕ thập bát La Hán, rup kač anŭn lĕ hmâo truh kơ 150 thun. Hăng hlăk anŭn lĕ hrĕp hăng tơngan, tơdơi anai lĕ ngă pơkra sang čua, tơki ngă klĭ. Samơ̆ lĕ ăt tŭ hmâo rup yôm biă. Asat pô hlơi thâo sang čua Từ Hiếu lĕ anih Thiên Sư Thích Nhất Hạnh, blung hơdră čơđian nao hrăm tơlơi đaŏ. Yua anŭn lĕ ñu ruah anai lĕ sa hơdôm tơlơi thun rơnuč hăng hơdôm hlơi hơdip truh kơ rơngiă. Thiên Sư lĕ mơnuih pơdưm tơlơi juăt pơngia hŏng, pơtlep hăng iâu truh kơ jing hăng ruah hiam mơ̆ng mơnuih Việt truh kơ lĕ bơyan Vu Lan. Hòa thượng tơkeng thun 1996, mŭt amăng sang čua thun 1942. Thiên Sư mŭt nao amăng hmâo bơnah dua lĕ ƀôn hăng ƀơi anih hrăm. Amăng hrơi blan Thiên Sư nao pơ Sài Gòn, hăng ñu ƀuh lĕ tơlơi ngă hiam amăng ao bơnah hăng pơjing tơlơi adoh. Sang čua Từ Hiếu lĕ sa amăng ngă yang đưm hmư̆ hing ƀơi Huế. Nơnio hơdôm tơlơi thun blan jing lĕ sa mơi tơlơi tŭ hơnơ̆ng. Rĭm hrơi lĕ nao hmâo mơnuih hăng ƀôn sang truh pơ anai kiăng čuh ña ngă yang lĕ lĕ Phật. Amăng sang čua hmâo hơdôm phŭn kơyâo prŏng rơiơ̆ pơkiăng tơlơi ngă hiam kơ mơnuih ngui ƀơi anai. Sang čua tơhiu tui lăng lĕ anih pơƀut pran jua thâo khăp kiăng hăng kual ƀôn prŏng, hăng tui hmâo ră ruai hăng giăm tar tuh thŭn rơgao. Rĭm črăn bruă ngă pơkra amăng sang čua, riêng kơ hmâo dŭm lĕ niam pơgru amăng thŭn blan. Lĕ hmâo ƀuh amăng anŭn lĕ phŭn kơyâo mơtah hiam mơak. Čua tơhiu lĕ hmâo ƀuh tơlơi hơđăp đưm, hăng djơ̆ bah tơlơi hmư̆ rơnŭk tơlơi hơdip.